Mayapayabak po kay kayungan. Kambeda po din kay katamong pansariling kapag nasan kaniting misa, pakiabetala naman po din makatoking intentions. Ing kapasalamatan da po di Mayor Audencio and Mrs. D.C. Gonzalez, Christian Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Celi Francisco Seller and family, Mo Malyari Singgaran, Mike Singgaran, Mia Singgaran, Mikey Singgaran, Man and Malyari family. Kapasalamatan na naman King Aldo ng Kiyabaitan, Jam Baltasar, at Reverend Father Gian Sagum. Special intention, Deeds Anita David and family, Maria Bianca Lansang, Mayor Teddy Tumang, Engineer Jesus Funsalan, Ning Torres, Gemma Lumba, Ariel Osepina, and Joshua Joriel Macabali, Federico Mandap, Emerito Barrera, Villamor and Resalina Tolentino and family. Para king malalagwang kapaldanan dari, Felipe at Corazon Pajardo, Mark D. Kleiner Bayani, Elmi Ronquillo, Apundubi Tonggol, Rosario Di Marukut, Rolly David, Pat Ahos, Alaisa Rintulio, Celia Lagason, Michael Alfaro, Ranilo Dirit, Arjan Manalo, Bianca Marie Santiago, Mark Antonio, Espirijon Kayanan, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, Joy Manalo. Para kingalananggang kapainawan ng kaladwadari, Domingo Senior, Alfredo Senior, Domingo Junior, Lisel, Bienvenido, Eliseo, Antolino, Candido, Ricardo, Florante, Cathy, Rob Lendel, at ding baldang kaladwa king purgatorio. Yatu at kayasi. Kilagyan pa ang puning anak, ang puning banal espiritu, ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyagom ng banal espiritu, mantabi kay kaingan, mayapayaba kay kaingan po, maura na, at ang Bicol yata, pong mituturan kayong bagyo, niya pangadita na rin kapadatang banda ka rin. Bangka tabi betayng matampang apag masisyan deting banal na misteryo sa minantala pat sisya ding kasalanan tamo at manyad pantado at pakalulu king apong Ginoo. Ikang panibataning upaya ring kekang tala pagsalita Ginoo pakalulu. Ikang katuparan ding mula ring propeta Kristo pakalulu. Ikang patutu king papasyag daring talapanaran ng Diyos, Ginoo pakalulu.
Ing Diyos sa may paintutu, pakaluluwa na katamo, aking pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie, alangang manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, king kapamintuan keka, ing buktumong anak, tinggap na ing kamatayan king krus, para king kaligtasan ing meto ketawan. Tatanggapan ming misteryo ning krus ket iking yato. Tanggapan mi naman sana ing kalam ning pamanatbus karimbanwa. Itiyadan mi king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemot ng banal espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alangang Pamamasang ibat, king mo muna ng sulat, San Pablo, Karing, Tao, Korinto. Kanitang dinatang ko kaya kayo, kapatad, ban ipanaral ko kaya kayo, ing makalihim ng katotoan ng Diyos, kumigsalita king mga lalam ayamano, o king matas akabyasnan. Uling sinabi ko, king kanakong sarili, ing kalingwan ko, ing sablang bage, kabang atyo ko, busalyo. Subali kang Jesucristo, at lalong-lalo na, ing kamatayan na, king cross. May na kung inyang dinatang ko kaya kayo, at gagalgalya ing mabilog kong katawan king takot, at ing kanakong pamagsalita, at aral ela mibyeke kayo, king makayaman ng amano ning kabyasnan tao. Nune king patutuna ning Espiritu at upaya na ning Diyos. Uli na niti, manalumpakan ning kaya kayong kasalpantayanan, king kabyasnan tao, nune king upaya na ning Diyos. Ing amano ning Ginoo. Ginoo, tune kong pakamalan ding kaya kang kautusan. Ingke kang kautusan, gagawa na akong mas biyasa, kesa ka rin ka kong kasalang, uling kayabe king utos mo, kapilan paman. Maygit impamanalastas ko, kesa ka rin ka kong talaturo, uling kakulang pibule-bulayan, dingke kang tuntunan. Maygit in kabyasnan ko, kesa ka rin makatwa, uling din kaya kang kautusan, tutuparan ko la. Lalabanan ko in sablang tukso, ban apamintuan ko in amano mo. Kulake ningwan din kaya kang tuntunan, uling ika mismo in kakong talaturo. Mapalat la retang misinop king amano, karing puso rang mayap at mapaminto, at pepanatili kaniti, ang gana inyang mika bunga. Ang Ginoo manatili kay kayo, pamamasa king may pabalitag pangkang San Lucas.
King panahon na ito, may balik ya Nazaret Jesus, sing lugalan nung Nuya Meragul. King aldoning Sabat, anti may ugali na, mintaya king sinagoga, tinalakad jaban mamasa king kasulatan. Binyere kaya ing libro ning propeta Isayas. Biglat ning libro at ikit na king lugal nung makasulat ing makatoki. Ing Espiritu ning Diyos at yokan ako, uring pinili na ako, ban ipanaral king may pabalita karing pakakalulo. Tinubod na ako, ban ihayag ing katimawan karing bihag, ating pamagbalik da panimanman ding bulag, ating pangayat bus ding mayalipit, at ipabaling banwa ding pamagigtas ng Ginoo king kayang balayan. Lino ng Jesus ing libro, binalik ni king kasaop at ninuklukya. Makalabi la kaya ring sablang tao king sinagoga, nga nakarela. May ito pa diyangini ing dake ning kasulatan, kabang pakiramdaman niyang mababasa. Ikwa na lang ang kapanandaman at pigmulalanda ing sintingan ning kayang sinabi, ngara, aliwawariti ing anak ng Jose, nga nakarela, balo ko king sabi nyo kanako, ing kasabihan, doktor, uluan mo ing kekang sarili. At sabi nyo naman kanako, daptan mo naman, king kekang balen, ingabalitan ming depatan mo karin Kapernaum. Nga na pang Jesus, sasabihin ko, itike kayo. Kapilan pa man, ay may parangalan, ing propeta, king sarili ng balen. Pakiramdaman nyo ko, katutuan, king dakalang babaeng may balo karin Israel, king panahon ng Elias, inyang eminoran kilub, daring atlong banwa, at kapit na, at mi kamaragul adanog, king mabilog alabwad. Makanyan man ay may tuburan muntay Elias, kanino man kareti, nunemo king metong nga babaeng may balo king Sarapat, king sakop ning Sidon. At dakalang lepros one karin Israel, king panahon ng propeta Eliseo, dapat metong man kareti, alang kinayap nunemoy naaman at tao Syria. Mimwala ring sablang taong at yuking sinagoga, inyang dandaman dayti. Tinalakad la at diwal de Jesus king balen, at delare king bingit ning bundok, akatatalakaran ing karelang balen, bareng inabo king bangin. Dapat di nabasya king kalibut nan ding dakalataw, at sinulong na ing pamaglakad na. Ing mayab ng balita, ning kaya katamong kaligtasan. Hindi ko pa po nakakalimutan ang tinamong tagumpay ni Carlos Yulo, no? Kasi kakaiba. No? 2 ginto sa Olympic. No? At nung tignan ko po yung buhay niya, nagsimula pala siyang nag-training o nagsimula siya sa ganyang sports event, sa ganyang sports, nung edad 7 siya. Kaya siguro nung mga 7 years old talagang very flexible pa siya. Madali siyang turuan kasi batang-bata pa. Normally ganyan po yung mga atleta Nagsisimula sila at an early age. Di ba si Efren Bata Reyes natutulog pa sa billiard ng bata. Bata, mas magandang mag-start ng bata. Kahit po sa mga tennis stars, no? Bata lang sila. Siguro ganyan, mga edad, 7 years old, 3 years old, 4 years old. Kaya sa mga ganyan, the earlier na maumpisan mong turuan, the better. No? At siguro ganyan sa lahat ng bagay. Kahit sa pag-aaral, kaya yung iba as early as possible, tinuturuan ng ABCD, 1, 2, 3, 4, 5, yung magbilang. Tapos pagpasok sa school, mas madaling parang umusad yung bata na matuto. At nasasanayan ng bata, yung tinuturong yan. Nakukuha kasi yung maraming kaalaman at paghubog sa pagkatao sa kasanayan, pag nasasanay na, nagiging habit na. At ito po, sa ating ebanghelyo ngayon, ito yung ating narinig
from the Gospel of Luke, ang Panginoong Jesucristo mismo, nasanayan niya na tuwing Sabat, pumupunta ng sinagoga. No? Kasi ganyan po sila. No? Ang pagtitipon ng mga Hudyo para pagnilayan at sama-samang pagmumuni-munihan ng banal na salita ng Diyos, it's every Saturday. Yan ang Sabbath day nila. At pumupunta sila sa sinagoga para mga kapilya. At napaganda ng pinasanay ng mga magulang ng Panginoon sa Kanya. No? Siyempre, kahit sabi natin, ang Diyos na naging tao, no, sa Kanyang pagkatao, kailangan pa rin mayroong maggabay, patnubay sa Kanya. At itong naging papel ng Mahal na Birhen, kasama na ni San Jose. No? So, maaga pa, sinanay na ang kanilang anak sa mga kaugaliang Hudyo. Hindi po ba yung lahat, no? Yung purification of yung 8 days na naming, binigyan ng pangalan, no? Tapos presentation in the temple, mga ugaling Hudyo po yan na Saint Joseph and Mama Mary, no, really practice in their lives, in their life, no? At kaya ganun din hinubog ang kanilang anak na si Jesus sa ganyang pananampalataya at kaugalian. Kaya tayo po, ganyan din mahalaga na yung mga bata sa kasalukuyan, maisanay din natin sila sa pananampalataya, sa ating paniniwala bilang Katoliko. Kaya yung mga magulang ngayon, hindi ko alam kung kailan nila tinuturuan mag-sign of the cross, yung mga anak nila, kung kailan nila sinasama sa simbahan ng anak nila. Kasi ang laging rason, pag mga baby pa, umiiyak lang sa simbahan. No? Magugulo pa sila. No? Ganyan. No? Pero napakahalaga po na kahit na naka-roller pa, roller ba tawag doon? No? Nasa simbahan na yung bata, na doon pa lang tuwing ganong araw, nakikita niya ganyan. Hanggang sa paglaki niya. Doon natin nasasanay yung mga bata, ukol sa Panginoon. At dadalhin niya yan hanggang sa paglaki. Hindi niya yan iiwanan. Kaya, just to end, yan po yung tinanong ng isang journalist kay Saint Teresa of Calcutta, nung buhay pa siya, nung si Mother Teresa. Yung tanong ng isang journalist, Mother, when is the best year? Best time that I must teach my son and my daughter, my children, to love and to practice the Catholic faith. Is this the right time? Because one of my children is 5 years old, the other one is 7. Yan po yung tanong ng journalist kay Mother Teresa. Yun ba yung tamang oras, tamang edad? At ang sagot ni Mother, ngayon, Saint Teresa, sabi niya, go home right away. You are already late. Sabi niya, you're already late. You should have started while your children were still in the womb. Sabi niya, you should have taught them to love and the faith while they were still in the womb. So para kay Mother Teresa, hindi nag-start pagkasilang. Dito pa tuturuan mo yung bata ng pagmamahal at ng pananampalataya. Kung paano, siguro po, kung taking care of the child habang nandito pa sa womb, ipadama ang pagmamahal, ipakita na rito ang pananampalataya sa Diyos. At ano yan? At patuloy yan hanggang sa pagsilang niya, hanggang sa paglaki niya. Kaya let us pray for all parents. Sana nga magampanan nila itong ganyang tungkulin na sa panahon pong ito parang nakakalimutan. That they should teach their children to love and
to teach the Catholic faith as early as possible para yan ang ipasanay sa mga bata na dadalhin nila hanggang sa paglaki. Amen. Magsitayipot tayo. At kaya katalang yatad, king hapong ginuli sa batang kaidwanan, hatang makibat, king balang panalangin, Ginoo, ibyemo, ing kaligtasan, kaya kami. Para king Santa Iglesia at dingkeyang ministro, Kapilan Mansana, ela sasawang mipapasyag keka bilang talapagligtas ng yato at ingke kang turo, ya imbukod dalan papunta king kaligtasan, ipanalangin ta king Ginoo. Para karing sablang talapanaral, Kapilan Mansana, ela migagana ka, dikil kim pamagmatulit, oratorical o philosophical, kim pamagsadyara karing karelang homilya, nunebagkus, impanintunanda, yaing mayap diling pamipatuto kang Kristo at kingkeyang hebanghelyo, ipanalangin ta king Ginoo. Para karing misyonero king mabilog ayato, Kapilan Mansana, ela masisiralup, king pamanyalungat, apapaltoning karelang obra, uling kanita lalo lang dadalise, at lalong maging kawangis ning mipakong Kristo, ipanalangin ta king Ginoo. Para kaya katangan, sumulong sana ing kayakatang kasalpantayanan, kapamilatan ning pamanalangin, pamibule-bule, at pamagaral king amano ning Diyos, at ding mayap tang dapat agagampanan tamo, kambening lugod pami kakapatad, ipanalangin ta king Ginoo. Ngini aduan tamo ing sarilitang kapagnasan. O may pahintutuo talanganggang Diyos, kekeng tetagan at sikanan, ibuklat mo ring puso mi, bakeng makasuyo kay kamit mong tula. At sopan mo kesa ng mibyebiyan ting tunen, talatokin ng Kristo, ang mabibiyat magari, manggaman king alanganga. King gamat mi daralami, ay ningkekeng sarili.
Manalangin kay pangamalang kapatad, banti kay katamong daon, matanggap harapan ng Diyos, si panglubos mayupaya. Oy paming miglalang, mananasanang iting sakripisyo, amisan may daon king krus, banila ko no rin kasalaning yato, ngeni ikabus na kami karing kekeng kasalanan. Iti adon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang ginuma natili kay kayo, yat nayorem puso yun. Pasalamatan tayong ginu at Diyos tama. Tunepin karapat dapat at matuli ding pasalamatan dakang parati at numang karinoy pa, Diyos king alangang galubos mayupaya, kapamilatan ng Heso Kristong ginumi, king dali sa lugod, pag masusyam ning kayang kamatayan, king mabeka salpantiyan, papasyag ming kayang pangasubling mebye, king ganapakapanaligan, panayming panyatang ng mitmong kaligayan. Ulinita kang beri sa blangkoro, ring anghel, karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya, langtok ng ngaming babye, kapurian kaya kam. Banal, banal, banaling ginu, Diyos sa mayupaya, mitmong banwa, ting yato, king kaya kang ligaya. Daratang king lagiuning ginu, sana king kakatas. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa deting ngayon, king Espiritu, ban para kaya kami, manyari lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Baya may daong kusang loob, king pamaylas at kamatayan. Kinwaning tinapit, te pasalamat siya kaya ka. Pirasa na binyene ka rin kayong disipulo nga natanggapan niya iti ko nga at kananya, tingka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baling apunan, kinwaning kalis, pasbayan pe pasalamat kaya ka. At binyening kalis, karing kayong disipulo nga natanggapan niya iti ko nga minom ko kaniti. Iti yung kalis, yung kanakong daya, yung daya ng bayo, talang hanggang tipan. Ami bubuo para kaya kayo, at para karing sablang tao, banketa may patawaran na rin kasalanan. Laptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. I Cristo meteo, I Cristo sinublia, mebie. I Cristo datang ya, yang pasibayo. Inyang inigaganakan niyo yung pa, ang kamatayan at pamanyoblina, may biyening anak mo, darami kaya kaiting tinapin, ang biyating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ang pepalyeryen mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakmabayang paggamwa mo, king ikaming ansanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ang Santa Iglesia mong makalaganap, kimeto yato, ban may ganap yak yung lugod. Kambi ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ating sablang pare. Ganakamula naman di kapatad ming pepaynawan at maninayang subling niya, ating sablang may yangon na biye. Tanggapan mo sana, kay maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biye lang hangga. Ban kaya benang Maria, ang Birhen do ng Diyos, kambi ng San Jose kayong esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupat kimalmong kaburian, king kakabaning panawun, puriandakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenad kaya, ipang mayupayang tatu, kagumning banal Espiritu, pupuriandakat parangalan, manggaman, king alangangga. Amen. Amen. Ngayon manalangin mit mong kapanaligan at lugod king ipam, karingamanong tiruning Ginoo kaya katamo. Ipamin, tsaka banwa.
ket isulip antibanwa. Ing kakanan ni King Aldoldo, ibiyemo ke kami King Aldong ini, ampon ipatawad mo ke kami ring sala mi keka, king pamamatawad ni karing mi kasala ke kami. Igabos mo kami kisablang marok. Igabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, bangking kasaupan ing kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo kaya kaming talapangabos. O Ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan alakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mo sana babalik dan din kaya kaming kasalanan, naning lawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo, higang mabibi at magari manggaman, king alanghangga, ing kapayapan ni Ginuman, tabi sana kapilan man kaya kayo. Ipo may kakapatid, may pupugayin tamang ining kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan. Kordero ng Diyos, minalang po. Ngayong malagod at maganakatang Ginoo, ing kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ng yato, noon tang kimbirana, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka, dapat sa kisming amano mo, tumayaw. Siklod tamo po. At pangadyan tayo pong miyag na nagnan ing orasyo imperata para king kapayapan. Itamongan po. O Diyos sa ikpaming at tsubanwa, ginuning kapayapan at katuliran, mapagkumbaba kaming lalapit arapan mo, kaniting panahon ning misusubing kagot-gutan, king pisasabian politika nindayat malat, kaniting kaya kaming dake ning yato. Karing may nga labas sa panahon,
pepanatilyan mo ing kasalpantayanan mi keko, anting meto nga bansa, ing kasalpantayanan mi, king ganaka at kayapan mo loob, yang mengabos alang kasasangkulan kaya kami, karing mikakarakal a kalamidad, ape pasari ning keto buwan, antimurin karing sagkul agewaming tao, kaya kabaning istorya mi anting bansa. Iligtas mo kami, o Ginoo, iba't king makatakot adalumdum ning gero. Pakirandaman mo ring panigapumi, ngening daralong kami keka. Pakaluluan mo kami, o Ginoo, angwan mo kami, iba't karing puwersa ning dewakan. Amitatake king karokan, karing pamuntok ning yato. Uling maniwala kami, elatawo ring kalaban tamo, nune espiritu lang pamuntok, ilaring atyo king kayupayan, at ding talapanibala na ning karalumduman, amagari king yatong iti, ding spiritual akawal ning dewakan, king mabilog ayato. Ipanalangin mila rin pamuntok mi panibalan gawang masakit a dedisisyon para king bansami. Ipagkatiwala mila rin kapanayan mi keko, pati na impayin tungulan mi. Layon manigapo king pamamatawad at pakalolo mo. Karing pinandit apauli rin takot as suspecha mi dongisan impalalawe mi. At may gindalan ning ewustong pamangampi at pamikasama karing aliwang katutubo at lahi. Taimtim kaming magparalumpo keka, o Ginoo, kinggawan mo kaming kasangkapan ning kapayapan mo. Nung ka rin impami kasama, iyatad mi impami kalugod. Nung ka rin impami panasakit, impamamatawad. Nung ka rin impa magduda, ing kasalpantayanan. Nung ka rin ing kasiranloob, ing kapayapan. Nung ka rin ing karalamduman, ing sala. Nung ka rin ing kalungkutan, ing tula. Iti aduan mi king kapamilataning ginuming Heso Kristong anak mo, ang mabibiyaan pong magari kambe mo. King kametonganin banal Espiritu, Diyos manggaman king alangangga. Amen. Birhen de los Remedios, San Miguel Arcangel, San Jose, San Francisco ning Assisi, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Fernando, Santa Monica at San Agustin. Talakad ta po. Manalangin tamo. O Ginoong Jesucristo, iking banal na tinapi ning biye, idalami sa aking ligaya ning pangasibing mebing balayan, ay natbusmog king dutong ning krus. Tiyadan mi kapamilata ng Kristong ginumi. Ang ginuma natilya kay kayo, bendisyonan ako nga ng Diyos sa may paintutu, ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu, may yarin kapag masusyan tamo, o may tanang paligay ng Diyos, kapamilatan din pa, may biye tamo. Salamat, King Diyos. Sakat po salamat. May para sa gandang araw. Marami pong salamat.